PNTL hala'o sensibilizasaun kona-ba lei prátika arte marsiais no kódigu estrada ba estudante sira, hodi prevene krime no asidente tráfiku iha rai-laran. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili informa, Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o sensibilizasaun kona-ba lei prátika arte marsiais iha eskola sira ne'ebé risku ba krime no dezastre, tanba estudante barak seidauk iha koñesimentu ba lei arte marsiais no kódigu estrada. Segundu komandante esplika katak objetivu husi sensibilizasaun ne'e atu estudante sira bele iha koñesimentu ba lei prátika arte marsiais no kódigu estrada, nune'e bele minimiza númeru krime no asidente tráfegu iha rai-laran. Risku ba ne'ebé maka akontese ba iha eskola sira-ne'e, primeiru ita haree ba iha ita-nia estudante sira-ne'e minoridade, maibé sira mós iha konduz ona kareta motorizadas, depois kalan boot sira uza kanu-resin, la iha karta kondusaun, la iha espellu. Entaun ita presiza sensibilizasaun ba ita-nia estudante sira, para sira bele para atende saida maka lei la autoriza, sira tenke husik hela, saida maka lei autoriza, ida-ne'e maka sira implementa. No mós lei krime ninian, no mós arte marsiais nian, lei arte marsiais nian. Arte marsiais nian hanesan ne'e. Problema ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé maka mosu iha eskola, sira la kesar ba sira-nia mestre para atu rezolve. Problema ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé maka mosu iha eskola, sira sempre lori ba iha arte marsiais, lori ba iha família, lori ba iha grupu, suku no aldeia. Entaun konfrontasaun ne'e sempre mosu, tanba ne'e maka polísia papél importante ida para atu halo prevensaun. Diretora Eskola Novel da Paz agradese ba PNTL tanba halo ona sensibilizasaun iha eskola ne'e, nune'e estudante sira bele iha koñesimentu kona-ba lei hirak-ne'e. Ao mesmo tempo, husi postu administrativu na Empeto, ne'e mós OPS akompaña nafatin. Memang iha risku, maibé ida rua maka kuandu sai, ne'e la'o hotu-hotu hanesan. Kuandu risku ne'e korrije, tenke maka'as maka inan-aman. Inan-aman tenke ser orienta, la sai buat hanesan ne'e. Tanba inan-aman ne'e hein ninia oan 24 horas, ami profesór paling oras 2. I mós ha'u-nia be intervensaun tinan-tinan ha'u sempre konvida inan-aman atu enkontru dala ida. Promesa ba sira. Estudante Virgílio de Deus kontente tanba bele hetan ona informasaun husi Polísia Nasionál Timor-Leste, oinsá kumpre regra sira ne'ebé vigora iha rai-laran. Ami sente hanesan orgullu, tanba sira bele mai hodi sosializa fila fali organizasaun, hodi fó hatene fila fali ba organizasaun arte marsiais no rituais, katak organizasaun arte marsiais la'ós ita uza para atu halo problema de'it, la'ós ita uza para atu foti an de'it, maibé ita organizasaun arte marsiais mós ita atu uza hanesan jinástika ba ida-idak para atu nune'e bele hasees moras husi isin-lolon, ita-nia isin-lolon rasik. Mai hanesan seguransa, bele fó hatene klaramente ba estudante sira, atu nune'e bele utiliza transporte hanesan kareta ou motór ba atu mai eskola, hodi la'o tuir regras ne'ebé maka polísia sira fó ona. Iha kuarta ne'e liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu nian ne'ebé kontinua suspende ensinu aprendizajen no prátika arte marsiais to'o loron 31 fulan Dezembru tinan 2026, nune'e períodu vijilánsia suspensaun ba ensinu aprendizajen no prátika arte marsiál. Desizaun ne'e kontinua rezolusaun governu númeru 45/2023, loron 10 fulan Novembru, ne'ebé prolonga ona tutuir malu liuhusi rezolusaun númeru 17/2024, loron 24 fulan Abríl, númeru 60/2024, loron 7 fulan Novembru, númeru 22/2025, loron 7 fulan Abríl, no númeru 77/2025, loron 17 fulan Dezembru. Juliana Maria, GMN.